Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pepani akubanja lagauka pepaniso akunchito kumakra kumaso pepani wina akumpingo Weda Life Ministries International kumaso pepani wina apite kwa mafumu athu amene muli pano nthawi ino. Choyambirira ndifuna ndizindikire kupezeka kwa Minister of Information Dr. Shadrack Namalomba MP kumaso a Principal Secretary of Information Mr. Harold Msusa, Director of Government Communications Mr. Mana, and the Makra Board Chairperson Chance Gondwe AC. Kumaso ndifuna ndizindikirenso kupezeka kwa Makra Acting Director General Mr. Nkoloma, mafumu onse amene ali pano komanso ogwira ntchito za boma, ogwira ntchito kumakra komanso amipingo, atsogolera amipingo siyana amene ali pano, amayi ndi abambo. Tikupitirirabe kupepesa ku banja la Kauka chifukwa chakutaya bambo, mwana wawo, ankolo wawo, komanso ife akumpingo pakutaya membala wathu. Choncho tufuna monga momwe tinalingisira kale kuti kuno kukhala mwambo waufupi kwambiri, komano church service tikapanga ku Lilongwe City Church ya Weda Life Ministries ku area 47 konkuno ku sector 1. So pakadali pano ndifuna ndipemphe Pambo Moses Kanyoli Gondwe amene akuyimirira akuchikazi kuti atilankhule. Akatilankhula awo awapasiranso akuchimuna Bambo Tobias Kauka kuti nawonso atilankhule. Nthawi ino ndipereke kwa Bambo Moses Kanyoli Gondwe. Bambo Moses Kanyoli Gondwe. Ndiye abakodola binewo andipemphenso kuti Bambo Tobias Kauka nawonso akhale pafupi.
Bambo Moses Kanyoli Gondwe amene akuyimirira akuchikazi. Ino ndi nthawi yanu kuti mufike mutilankhule. Pepani anduna amene muli pano. Pepani akulu onse akumakra ogwira ntchito za boma, ma-organization ndi makampani. Pepani afumu adera lino ndi azanu onse. Pepani abale ndi alongo. Pepani inu akubanja la Kauka, mwafa tafa. Inu akubanja la Kauka tikuthokozeni maka chifukwa chakutipasa mnyamata Bambo Edward Kauka amene anasanduka mwana wathu kubanja la Kanyoli Gondwe. Tikunena ichi chifukwa cha moyo wawo umene aonetsa pakati pathu pamene amakhala ngati mwana weniweni. Tikunena pano tili ndi amayi awo kumudzi ku Kalonga amene kukhala kwawo konse komanso ndi abale onse amakomezerapo pa Edward ndi mkazi wawo Susan. Iwowo atumikira, iwowo achita ntchito zachikondi zimene zimaonetsa kuti ali kusamalira makolo. Chifukwa chake ife monga pa mtundu wathu tatayika kopitirira chifukwa Edward sanalinso ngati mpongozi koma mwana wathu. Zoyankhula zikutichepera chifukwa chakuti chimene chachitika moswa mtima kwambiri. Koma zikomo chifukwa cha mawu a Yehova kuti iyeyo amakhala chifupi ndi osweka mtima ndipo amalimbikitsa akulira. Titero kupempha mzimu amene adziwa kutonthoza kuti agwire ntchito yake pakati pa ife kutilimbikitsa kuti tione chitsogolo pakuti tilinso ndi ntchito yakuyang'anira ana amene asiyidwa kunja kuno. Ambuye atithandize komanso Ambuye atitsogolere. Zikomo inu amaka chifukwa cha utumiki wonse umene mwachita pakati pathu. Ntchito iyi inali yayikulu koma simunatisiye tokha. Mwaonesa umwini pakupereka mathandizo osiyanasiyana amene athandiza pa chiliro chimenechi. Ambuye athandize management yanu ndi ntchito yanu yonse komanso umunthu umene mwaonesa beyond responsibility ya ku office. Zikomo kwambiri anduna kuti mwatulukira mutamva kulira kumene kwachitika pakutaya mwana wanu mu ministry yanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndikuziwa ine naimba ngati kubanja la imene tisiya. Amenewa nditu anali mwana wanga. Ine ndimakhala mtali kwambiri kwatu ndikuchitipa anthu kwatu ndikuchitipa ndiyeka kuti kuchito ndafika usiku kuti Edward atisiya. Toyamba maulemu mwina wapereka kale zituka alinga nthawi wapereka kale maulemu wonse. Ipali nditu ngatumira kusinjiro takwa kusinjiro ya Edward tokoza kwambiri achechi ife inoveni makala kuchitipa uko na yesa anchito wena wakulu sapembera te pesa basi wanchito basi yenda pesa anthu chalichi
atali ziko mkwambiri atali ndito ziko mkwambiri yangu ndito Edward anali ndito mpingo pali wena tumaiwala tukakaa kitu wina atani jani ko chechi yai ataichi ngadalisa tutoka zaso kumene Edward amagwira chito amaka kale wena kuti nditu watitaza kwambiri achina kauka sikanata kuchita zonsezi apereka coffee tuiona chakupya woza apereka ife sikanata kuchita zonke ndiye tutoka kwambiri wabaka kuti wenda sikupata ndize sikanata kukola ngati coffee ai ziko mkwambiri kutoka zaso mafumu wakuno pakutirora kuti muntu yo basi tumusunge kuno chifukwa sana ali piloti yai kuchitipa kutali miseo yoyo amene anaweza kuchitipa kuboda Tanzania iliso ndiye naona kutaa kwa bali mundu haya kutaka fike kutomena lili tieni tusunge kongo ndiye ndio tokoza kwambiri mafumu amene akumpana ndiye tazungu hapa unati hai mtu bachi si anaiko kuno ziko mkombiri mbale wangayo mwana wangayo nditu ife kuchitipa huko kutali kwambiri anali kongo loweruka panali ujeni hino yake nchito hino yake ba loweruka ilo anali pompa mdito la mulungu ibamina mpita kunchito kumena magwira ku planta hiyo la mulungu lomwero lisama zuro tukumva mafondi ku ujeni kuchitipa kuti Edward ye chinati udenda usakambiri ndipo taluza muntu yukambiri nyamatayo analotitandiza ndiye asiyagapo mazo muntu wina kakola msogoro buli papamire amatandiza mwina tukufizi chani ndizero zomwe pesa babanja hapo wena sukuru sana kitu kwa maana upiziro pesa wakanga ku akauka wanzero chiko cha mtu mmoja hicho ziko mkambiri ziko mkambiri uko kunali kulira kwa akuchikazi komanso kulira kwa akuchimuna pa nthawi ino ti afunsabe kuti pamene zolankhula zikulankhulirwa abakhala bakuyenda mbale ya Jamsonzi ndiye tieni ti tonthozena kubanja kupyolera mbale ya Jamsonzi pa nthawi ino ndofuna ndizutse Magra board chairperson senior council Chance Gondwe kuti atilankhule ziko mbambiri. Pepani anamfedwa onse amene tili pamalo ano a Minister of Information and Communication Technology Honorable Dr. Shadrack Namalomba MP, a Secretary of Information and Communication Technology Mr. Nsusa, senior government officials komanso majaji amene muli pakati pathu, mamemba a Magra board, acting director general Amayami Konkoloma, mamemba board a Magra management komanso staff, anamfedwa amene muli pompano, akumpingo, amfumu, alendo olemekezeka, amayi ndi abambo. Choyambirira ndingopanga correction kuti ine Chance Gondwe sine senior council amene paja akonzedwe. Ine ndaima pano ndi chisoni chachikulu kwambiri potaya mbale wathu bambo Edward Kauka amene kufikira nthawi yomwe akutisiya anali director wa telecommunications ku Magra. Kuchoka kwa bambo Kauka patizizimusa kwambiri ifa board komanso kwa onse kugwira ntchito ku Magra. Pamene tikusanzikana ndi nzathu bambo Kauka lero tikufuna kukumbukira komanso kulemekeza moyo wawo wodzipereka wachikhalidwe komanso odzaza ndi utumiki ofunika pa chitukuko cha telecommunications m'dziko lathu. Kumbali ya telecommunications, ngati mkulu wa telecommunications ku Magra, bambo Kauka agwira ntchito yotamandika kwambiri posogolera ndi kulimbisa malamulo ndi kayendesedwe ka telecommunications m'dziko la Malawi. Ndilole ndingotchulako pang'ono zina mwa ntchito zomwe agwira bambo Kauka. Malemba bambo Kauka anasogolera
timanena kuti FM refarming. Iwo anatenga usogoleri waukulu pa ntchito yokonzanso mndandanda wa mafrequency a wireless Malawi muno. Izi zinapereka mwayi ku nyumba zolusa mawu kuti athe kukulisa mabizinesi awo. Komanso Malembambo Kauka analimbikisa njira zazotolera ndalama za bungwe la MACRA, timanena kuti revenue assurance. Bambo Kauka anali pasogolo pa kukonza ndi kuyendesa njira za revenue assurance zomwe zinathandiza kuteteza ndi kuonesesa kuti boma likupeza ndalama zake moyenera mu gawo la telecommunications. Kupatula apopo mu usogoleri wawo Malembambo Kauka, MACRA inalimbisa njira zowunika ndi kusatira malamulo kuti makampani amafoni m'dziko muno azitha kusatira kuti Amalawi azitha kulandira ndi kutumiza mauthenga mosavutikira. Komanso anathandizira spectrum planning and management. Iwo anachita ntchito yayikulu pakukonza ndi kuyendesa mafrequency, polimbikisa kugawa mafrequency mwachilungamo, moonekera komanso mwanzeru. Izi zathandiza kukula kwa manetwork afoni, mawireless, matelevisioni ndi technology osiyanasiyana tsopano a digital m'dziko muno. Kunena pa makhalidwe awo ndi usogoleri, kupatula ntchito zake zazikulu zimene Malembambo Edward Kauka anagwira, ankadziwikanso chifukwa cha makhalidwe awo abwino. Anali munthu okhala bwino ndi anthu ku MACRA, ndipo ankakhulupirira kugwira ntchito limodzi. Komanso athandizira kusula ena ku MACRA kwathu kutinso akhale ndi luso limeneli, luso la ukadaulo wa telecommunication. Totero ku board ya MACRA analinso mlangizi odalirika. Ndikukumbukira just a week ago tinali ndi board orientation, and one of the presenters pa board orientation kumbali ya telecommunications anali Malembambo Kauka. Totero tiwasowa. Komanso ku management ndi staff anali mphunzitsi komanso nzawo yemwe nthawi zonse anali okonzeka kumvesera ndi kuthandiza. Mawu pita kubanja kuchokera ku MACRA, kubanja la Kauka, malo mwa board yonse ya MACRA, management komanso staff yonse, ife kwathu ndikulira nanu. Tonde mutonthozeke kuziwa kuti ntchito za Edward inali ofunika, inalemekezedwa, ndipo cholowa chake chizapitiriza kulimbikisa onse amene akutumikira gawo la telecommunications masekta osiyanasiyana m'dziko lino la Malawi. Amene tikusazikana ndi nzathu Edward Kauka, tiyeni timulemekeze potengera mfundo zimene ankayimira ndi kukhulupirira, komanso ukadaulo wake, kuzipereka kwake ndi kutumikira kwake ku dziko lino la Malawi. Malo mwa board ya MACRA, management komanso staff yonse ya ku MACRA, ndikufuna kunena kuti Mulungu wamphamvu zonse apumise mzimu wawo mumtendere ndi kuyera kosatha, ndipo apereke chitonthozo kubanja losiyidwa. Zikomo kwambiri, Mulungu akudaliseni. Zikomo kwambiri. Uko kunali kulira kwa akuntchito. Pakadali pano ndifuna ndizutse Bambo Gift Kawamba amene ali president of Golf Union of Malawi. So Bambo Gift Kawamba. Pepani maulemu aperekedwa kale. Ine zina langa ndine Gift Kawamba. Ndikuimbi na anzanga amene timasera naye golf Edward. Mundi nzovura kankula. This is so, it's been so sad and so saddening for most of us. Edward anakazi ombi kublanta amasera golf asanabe kulongwe. Kumenali munthu woti kwina kulikonse amaziwika kwambiri. There was a time Edward was chairman wa Blantyre Sports Club, and in time when chairman of Blantyre Sports Club, in time according to my reports as that Blantyre Sports Club did very well. It performed very well because of his leadership.
Edward anali munthu oti samafuna pali anthu ena umaita kuwasankha kuti ukhale mtsogoleri, koma him akangofika pamalo you could see leadership in him. Ineyo even as leader wa magofers wanayo kuno ndakhala pasi nthawi yambiri ndi Edward asking for his advice. He was somebody who could come pamalo when there's a gap, he would come in and help. Anali munthu amene amatilumikizisa kwambiri and ambiri timusowa. Last week yomweyi tinakhala pasi kumacheza and anali munthu kuti he was so gentle, koma akamayankhula munthu matola zinthu zamphamvu. Kwabwera anzathu ambiri kutoka ku Blantyre, ena kuliko kuno, ena madera ena, just as a witness to the life that Edward lived. Nthawi zambiri munthu akadwala timulimba mtima, timampempherera, tikamampemphera mjedema mulimbikisa, ifenso tikulimbikisidwa. Koma kusamuka kutereko ndi wawo kwambiri. And muchive mtima mwathu kuti ifenso ndosweka mtima kwambiri. Actually ineko kuima panopo kuti ndiyankhule, it's a big struggle because I was very close to this guy. Koma I think chipepe chabe chipite ku family. We know Mulungu amakhani njira zake. Ijindu chesero pa 1 Corinthians 10:13 mawa matibisa kuti Mulungu china chiso chipite kaduse ama tipezera njira and amatiwasa mphamvu kuti chinthu chete chikwanise. Ili ndi yesero kwa anthu ambiri, koma it's my belief that the same God that we worship will find a way for us to survive this and to find a way out. Ningoti pepani Mulungu atitonthoze tonse pepani. Zikomo kwambiri uko kunali kulira kwa anzawo amene amasewera nawo masewero a golf. Pano ndifuna ndizutse amfumu akamanga kuti atilankhule. Pepani maulemu wosaperekedwa kale malinga ni nthawi. Pepani akubanja, akuchikazi, akuchimuna. Ngozi itachitika inatikuza kwambiri pano. Inatamanga itamva kupita kumchuzi kalunga tupi kama atoko kusi. Inabwelera. Koma munthu wose unadandaula. Pepani zitachitika kutokoza mathandizo mapereka wose mathandizo mapereka a church amudzi kuboma uko kutokoza kwambiri. Zikachitika kwinako zachiteso chimozimozi. Pepani Mulungu akudalise nonse. Zikomo. Zikomo uko kunali kulira kwa mfumu mwansanga komanso moyang'anira nthawi ngotifotokozera kuti ndalama zachipepeso zizayenda muda kwa mphindi ziwiri zokha. za chipepeso chathu chaenda chonchi. Agogo apereka 5,000 kwacha amene wasana kuna tinombe dzina lawo. Komanso Aunt Jenny aperekanso 3,500. Mr. Gondwe Kanyoli apereka 185,000. United General Insurance yapereka 200,000. Dr. Temba Mzirahoa 50,000. Imeneyi yapita kwa akaunti kwa Mr. Simon Sikwese. Ena ndachwa kwa mwambiro aja ni makash. Komanso pali Mr. George Pilansi amene wanso apereka 50,000. Amene iso yapita kwa akaunti ya Mr. Simon Sikwese. Mfumu akamanga aperekanso 5,000 kwacha cash. Bridget Chugana 50,000 kwacha cash. Komanso Honorable Shadrack Malomba MP amene aperekanso 500,000 yaperekanso kwa akaunti ya Mr. Sikwese. Komanso Amagla anatimiza ndi 600,000. Ndalama iyi inabwera dzulo mmene amakagula zakudya kupereka malo awiri ndangapo. So
imene inafikiranso m'manja mwa Mr. Sikwese. Komanso Mazengera North, komanso East, azimayi akunga mudzi muno amenewa aperekanso 50,000 kwacha cash. Komanso Nkhamenya block yapereka 10,000 kwacha, komanso ndi mabeseni awiri a ufa. Komanso Mulanje Street imeneyi inasonkha ndalama zokwana 380,000, koma anandipatsa breakdown imene ndalama inayendera agwiritsa ntchito ndalama yokwana 247,000, ndi atsala ndi balance ya 133,000, ndi amakamba kuti ndalama imeneyi adzapereka okha akamadza kapepetsa amayi nyumbayi, so imeneyi adzapereka yokha. Komanso ndandiranso ndalama ina 260,000 kuchokera ku Namiyango maplani imene kuti ku Blantyre uko nomwe kumakhala Malemu Edward amenewa atithandiza ndi 260,000. Komanso Airtel ananena kuti apereka 1 million, komano tinazana sitilemba until ndalamayo atatipatsa, ndi ndikhulupirira kuti ikafika ndi kuti tiyilandira. Zopereka zonse kuchotserapo yomwe sinaperekedwa ku Airtel yakwana 1,168,500,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo ndafunse abusa Amagomba kuti atipempherere pamene tikuyamuka kuchoka kuno. Tipemphere. Atate wathu, inu Mulungu wathu amene muli kumwamba, tikufuna kukuyamikani ndi kukuthokozani nthawi ino chifukwa cha zonse zomwe mwatichitira. Zikomo chifukwa cha msonkhano omwe kwa inuyo sunakudzidzimutseni. Ife tadzidzimutsidwa Atate, koma inuyo amene madziwa china chilichonse chomwe chimachitika pansi pa thambo munadziwa tsiku la lero. Mulemekezeke ndi kutamandika Atate. Pa nthawi ino tikupitiriza mwambo wathu, tikufuna tichoke pano tipite ku mpingo komwe kukakhale mwambo wa mapemphero. Ambuye tikupemphera mu dzina la Yesu Khristu kuti munyamuka nafe ndipo muyenda nafe njira yonse ukafika ku mpingo wathu ku area 47 Kweta Live. Tsogolerani njira yathu, tsogolerani china chilichonse chochitika kuchokera pa malo ano. Khalani nafeni, tikutireni, titonthozeni mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Zikomo kwambiri. Tikupitirirabe kupepesa kwa kubanja mayendedwe athu tikamanyamuka kuno akhala motere. Patsogolo penipeni akhala galimoto imene akwere mafumu athu. Kenako patsatulidwa ndi galimoto imene inyamule mfumu yathu, momwenso mukwere akazi awo amalemu. Kuchoka apo pali coaster imene yachokera ku Mthunzi imene registration number yake ndi 1087, menemo mukwera ma sisters awo amalemu ndi achibale onse. Kenako coaster imene zatsatidwanso ndi coaster ina imene registration number yake ndi CP 10881, menemo mukwera ana ndi achibale ena onse, ngati achibalewo sakwana mu coaster yoyamba. Kenako ena tonse tizatsatira pambuyo pa ulendo wathu wopita ku Church cha Kweta Live ku area 47 sector 1. Ndiye amayi mupitirira kutiimbira nyimbo pamene tikunyamuka. Mongo kupemphani kuti tikayimirireni mbali apo tikonze njira kuti galimoto yonyamula tupira mbale wathu ipeze poyima ndipo yetapo. Zikomo kwambiri.
Azibando tent bereni atizatandizire nyamula mfumo yake. Azibando tent bereni tafuti tent bereni azibando ingakefanya magamba amen. Aziko makambe mazewas mambo wako nyumba wata pano tupita ku Word Life Church sector 147 momo aziko makambiri ndiko basinani mwangu. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.